van szerint. Me läheme ka arvan tagasi. Aga tõske need käsi püstiks, mingid luisakond siin arvan. See on tegelikult päris huvitav, sellepärast, et see tähendab seda, et meil on täna saalis publik. See on kõrna aimugi, mida me lavatud tavast teeme. Aga minu puhul on see üsna tavaline, sellepärast, et enamus, et mina ei pääse mitte kunagi elus sinna, mis sai see, kus see käisid Eesti laulud, päikest laulud. Ja Eesti laulud. Aga mul on see jama, et põhjalt kõrti teeme. Näo saatest tagasi. Sinna ma pole ka kandideerinud. A tantsu saates, tantsud tähtedega. Ma olen tantsinud üksi ühe korra. Aga superstaari saates. Siin on tõvõetud vastu. Aga see on ühesõnaga teema nagu selles, et mina ei saa igal poole televisiooni. Mind kutsutakse esindama teine kord näiteks välismaale. Käisin viimalt esindamist näiteks Korsikal. Ja kuidagi juhtus niimoodi, et Eesti mehed olid läinud puretamatud, võtnud oma naised kaasa kaks nädalat. Kõik, kes on elus natukene puretanud, teab, kaks nädalat puretasid väga pikka. Naised tahtsid poole pealt tagasi lennata, aga mehed ei lasknud ja ühesõnaga väike peretüli. Siis otsustati, et helistavad mulle, et äkki ma olen nõus nende juurde sinna esinema Korsika. Kõik, kes on Korsikal käinud, need teevad sinna läheb kolm lendu. See on terve päevad, sest lennu jäävad. Tehti see lend, see vahema ei ole üldse pikki tegemist, aga lihtsalt sinna ei pääse. Eestist on üldse väga raske kuskil. Eestist on üldse väga raske kuskil lennata. Mina jõudsin just paar tundi tagasi. Luisa käis Ameerika Ühendemiraatides. Ma käisin vaatasin, kus Trumpil läheb. Kus ta läheb? Kus ta läheb, jah? Valimised on. Liiga hästi ei lähe veel. Aga noh, Bloombergi on kannud. No selge, jätame poliitika tänapäeval poliitika päeval. Ühesõnaga käisime Korsikal esinevas, see nägi välja niimoodi, et Eesti mees, no ma olen ka eestlast. Ja kõige mul on natuke Soome juuri ka, siis ega ma olen ka sõike tõlpen, et ega ma nagu naljalt mehe või naisele ei ütle, et ma teda armastan, ma juba vihja. Sa ütled, kui enam ei armasta. Siis ma ka vihja. Ei, see. Ühesõnaga, Eesti meestel oli, häda oli nii suur majas, et istusid laevarummi ja siis otsustasid, et selleks, et pere tüli vältida, kutsuvad vesiku esinema. Tavaliselt mind kutsutakse esinema, et ma laulan seda, et lihtsalt tuulde, siis kõik saavad naised. Naised annavad kõik andeks, mehed on kõik hea. Ma räägin teile, kuidas asi välja. Senaarium nägi välja selline, et päike loojub, nemad jahigad sõidavad sadamasse, mina kohalikus paaris laul. Lasate mind kantara! Teate, kus tegelikult välja nägi? Kaugelt oli kuulnud, et eestlane tuleb. Miks sina juba, Martin, ei miks olla vaatanud Mihkel, Mihkel on kõik, mis on mina kohal? Kuidagi sain nad otsad vahetud, jantud ja vahetud. Jaad sai paritud. Kõndisid mööda boulevardi, mina mõtlesin, ma olin maskeerunud. Ma olin väga hästi maskeerunud, ma olin brillil ees, mul olin seal sombrero oli peas. Panin seal inglise keeles igasugust lugusid. No naised olid mõelda endast vähemalt. Kõli juba kõndi normaalselt, miks see oleks võib panna ennast nii tsvatest kõik? Aga meist peal oli nii mehed teadus. See oli üllatus. Ka negatiivne üllatus, mida võib olla üllatus. No ja siis oligi see, et istusid sinna baari vahel, siis ma keerasin ringi. Vahestlased tööd, ma mõtlen. Kõik saad ja kõik maltud läks meelest. Nii hästi läks meelest ära, et kutsuti mind, et lubati üks pidu veel korraldada ja kutsuti mind ka jahi peale pidutsema. Mul on see teema, et viimaste aastatel enam ei pidutse. Ma olen oma elus ära pidutsen, ma olen korral. Läksin kuskil kelle kolme paiku magama, ärksin kõige 8 hommikul ülesse. Ma ütlesin, et lähen jooksma. Viimane meeldud vastu. Jaa, elu kõik on elastel! Läksin jooksma, jooksin randa, vaatasin, et ikka liiga palavad. Seal oli kuskil 9 paiku, on juba ikka 27 kraadi. Läksin randa, istusin maa, tellisin hommikusöögi kohvi. Hommikusöök oli friikartulid ja toore sakina. Prantsast värk. Ja vaat siis juhtus minu elus midagi. Mille kohta ma nagu isegi jooks. Ma võtsin selle kohvi rassi, keerasin silma. Ranna poole. Ma olin naiste rannas. Ma ütlen
väga ausalt. Ma olen täiesti toimiv Eesti mees. Hommikul vara, kohvi, friikartuli, koore sakkiha. Ja põhimõtteliselt alati naised, prantslannud. Teada, mis peale hakkab toimuma? Siis hakkab peale niimoodi käima. Hello, senorita! I'm a singer from Estonia. Nagu singel või singel? Selleks,